Maske komunidade konsiente katak hela besik iha mota ninin perigu tebes ba sira-nia vida, maibé obrigadu sira tenke hela iha fatin ne'e, tanba la iha ona fatin ba sira atu harii sira-nia uma. Tanba ne'e sira husu ba governu kria uluk kondisaun ba sira molok sira sai husi fatin refere. Tanba ami hela mota laran ne'e, ami mós bele buka moris, dala ruma ami hela foho ne'ebá ami-nia fatin la iha. Ami mai buka moris iha ne'e bisnis ruma ka fa'an sasán ka. Ida-ne'e estadu sira prontu husu ami. Estadu sira prepara be prontu ami-nia fatin ka. Arranja ruma be ganti rugi uitoan ba ami-nia uma sira-ne'e ka. Ida-ne'e ami bele prontu sai. Tanba ami mós buka moris. Ami mós prontu atu muda ba fatin seluk. Mais ou menus estadu sira bele nini uitoan ba ami tau matan uitoan ka buka fatin ba ami hela ka. Ami hela foho ne'ebá mós hanesan. Dala ruma ami merkadu la iha, fa'an sasán fatin la iha, ami bisnis halo sá? Ami buka moris araska. Memang risku mota duni maibé iha ne'e ami buka moris, balun hanesan peneira henek, balun oan ba eskola, tanba moris ne'e mak ami husi foho mai Dili. Antes ne'e, Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak mós halo apelu ne'ebé bandu komunidade labele konstrui uma besik mota ninin, tanba bainhira mosu dezastre naturais fó perigu ba sira-nia vida. Tuir observasaun jornalista GMN nian iha terrenu nota katak, komunidade ne'ebé hela besik mota ninin iha área Ponte Comoro 3, maioria mai husi munisípiu. Carrinho dos Santos, Ferdi Soares, GMN.